Hong-it thuzui nu le pa, u le naute, tuni-a i sim Lai Siangtho in Pasian thupitna, Pasian vangliatnate hong musak hi. Lai Siangtho masa, Sirak Lai Siangtho sungah bang hong gen hiam cih leh, Pasian pilna gen zawh loin sangin, ama pilna le a vangliatna in ama bawlsa nate tungah dimtakin kimu thei hi, ci-in Lai Siangtho atpa in ah hong gen hi. Hih Sirak Lai Siangtho i lungngaih tak ciangin bang hong phawksak hiam cih leh, Pasian in leitungah omna khempeuh bangmah om lo panin a bawlpa le hih a bawlsa nate khempeuh in ama pilna tawh bawlin a vangliatnate kilangsak a, a bawlsa nate khempeuh in ama thu mang uh hi. Hih a bawlsa nate khempeuh en leng a lamdang mahmah, hong kepna, hong cinna thu, thuthuk mahmahte le ama vangliatnate i mu ding hi. Bang hang hiam cih leh leitungah nate khempeuh in amau nam ciatin omin a lamdang mahmah khat le khat kizopna nei ciat uh hi. Khat le khat a kizom lo, khat le khat a kihuh diamdiam lo na khat beek i mu kei ding hi. Mihingte i hih leh leivui panin hong kibawlin, hih leitungah om a kipiangsak nate tungah i pumpi nuntakna a kinga ahi hi. Vantung pan guah hong zu-in i dawn ding tui i ngah a, tua tuite in leitang kawtsakin nuntakna pia a, singkung lopate hong selsakin, singkung lopate panin i nek ding an, anteh, theipuamte i ngah hi. Guahtui panin nuntakna ngahin, nitang tawh a khang singkung singteh panin i dik ding huih, oxygen le khuavotna hong pia huihte i ngah hi. Hih singkung panin i ngah tui le huihte pen a nungta ganhingte adingin a thupi mahmah, pumpi taksa nuntakna i ngah nading phungpi ahi hi. Tui om lohna le huih om lohna ah nuntakna om lo hi. Singteh mahmah zong eite adingin anteh nek theih hong suak hi. Singtehte hong keu-in hong pulhin lei a hoihsak mi-awza hong suakin, singkung a lim bek zong eite adingin tawldamna hong pia lim hong suak hi. A sing mahmah zong eite adingin anhuanna le innlamna, sabuai tutphah bawlnate cih bangin a tuamtuamin i zang lai hi. Guahtui le leitang, tui le singkung, tui le a nungta mihing ganhingte kizopnate a lamdang takin i mu thei hi. Tuate pen Pasian in a pilna tawh a bawl a vangliatna ahi hi. A kipiangsak tui le leitang, leitang le singkung tawh a kizom lo a nungta mihing ganhing om lo hi. Leitungah a kipiangsak singkung lopa, mualte, gunte, luituite, tuipite, vantunga leng vasate, leilaka tai, leilaka gamta ganhingte, leisunga a teng ganhing nonote, miksi nonote, lungnote, tui sunga a nungta ngasa le ganhing nam tuamtuamte, a nam kibang het loin a bawl, tua a bawlsate in a kisap hunhunin a nuntak nadingun guah a zusak, singkung lopate a selsak, nuntakna a pia, a cing a kem piangsakpa Pasian vangliatna i mu thei hi. Ni le kha aksite in a hunhunin hong suakin, zingsang hong tungin, sun hong tunga, zan cihte a hunhunin a om theih nadingin a vangliatna tawh a bawl piangsakpa in a pilna tawh a bawl ahi hi. Hih a piansak, hih a bawlna khempeuhte tungtawnin ama pilna le ama vangliatnate i mu thei, kimu thei-in, amah in ei mihingte pumpi nuntak nading a kisamte hong sikden Topa hi-in, ama bawlsa nate tungtawnin ama hong kepnate i tel semsem nadingin, ama vangliatnate i theih semsem nadingin, ama bawlsa nate a thupitnate i theih semsem nadingin, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah khuamu lo mittawpa Bartimaeus in Topa Jesu tungah a thum mah bangin, David Tapa Topa Jesu aw, khua hong musak in, ci-in thu ngen ciat ni. Amen.